u Evropi. Jasno, i reprezentacija im ne učestvuje i tako dalje i tako dalje. I veće šanse imamo mi da skupimo reprezentaciju ovako, ekipa koje snimamo podcaste, da odemo na evropsko prvenstvo nego oni. Strašno, zaista. Tako da generalno onako to mi je glupo. Meni je sa ovim konceptom, ja nemam problem da bude u više zemalja. Ali imam problem da ako praviš turnir u više zemalja, da se tu uvaljuju Španci, Englezi, Nemci koji inače mogu sami da organizuju turnir. Ako ćeš da imaš više zemalja, napravi Češka, Poljska, Slovačka, Mađarska, pa još neko iz regiona, Austrija, otkud znam, oni imaju svi infrastrukturu, taman mogu zajedno da skupe dovoljno za jedan turnir. Nisu velika putovanja. Razumeš, sve u blizini, sve može da se stigne, a ne ovako ideš preko pola Evrope, a pritom usual suspects su opet tu. Znači opet se igra i u jednoj, i u drugoj, i u trećoj zemlji gde se igralo već u prethodnih 15-20 godina. Plus evo Englezi kreću sad odmah sa kampanjom za 2030, tu Nemci će već da organizuju jedan turnir, baš nema nikakve svrhe. Mislim, nije da nisu imali kandidate, da nisu imali kome da daju i bilo još 7, 8, 9 zainteresovanih zemalja. Nije bilo nikakvog razloga gurati u Nemačku, u Englesku, u Španiju. Očito su oni imali svojih nekakvih vizija, očito, ma nije to isto, zna se ko vodi evropski nogomet i koje su glavne sile, ko tu diktira i već ako se igra svugdje, pa mora se kod nas malo odigrati, zašto ne? Na kraju dana Englezima nije ni to pomoglo, ako ćemo već se preseliti na same utakmice, jer Engleska od samog početka turnira igrala po meni jako loš nogomet, jer jako skromno su igrali, jako malo prilika su stvarali. Dođe finala, oni za 70 minuta upute jedan udarac, Italija 40 minuta sabije na njihovih 35 metara, to je meni veći poraz od samog gubitka na penale. I već kad smo kod toga, mislim, Španjolska nema ni 40% kvalitetnu reprezentaciju kad su osvajali one titule, a usporedbi sa Engleskom su makar 40% slabiji i Španjolska pokaže da može igrati nogomet, da može uzeti svakom posjed i diktirati tempo i ne prilagođavati se nikom, a Engleska odigra utakmicu protiv Škotske kako odigra i odigra na kraju finale kako odigra. U polufinalu isto nisu ništa briljantno pružili. Oni ni u jednoj utakmici nisu igrali dobro, oni nisu igrali ni protiv Hrvatske i Češke, to je bilo po 15-20 minuta dobrog fudbala i onda se ugasi utakmici, još protiv Čeha su i dali gol za to vreme, nije se igralo posle uopšte i Ukrajini što su dali su iz prekida golove. Ili iz individualne grešaka, ogromni grešaka. I za prvi gol koji je bio stvarno strašan. I generalno to je bila priča od početka turnira, oni igraju 15-20 minuta i onda kreću da štede energiju. S jedne strane, to je razumljivo, njihova liga je najnapornija, njihovi igrači su najistrošeniji, ali okej, to podrazumeva da ćeš negde četvrt finala da radiš build-up do finala, da budeš sve bolji i bolji, međutim oni su bili samo ravna linija do samoga kraja i kako su oni igrali protiv Italije je stvarno sramota u finalu, jer bukvalno nisu učestvovali u napadačkom fudbalu ni jednog trenutka. Italija koja je već onako na ivici snage, ti vidiš i zbog Spinacolene povrede i zbog toga što su svi sve vreme, isti tim igra, rutinski kontroliše utakmicu skoro sve vreme, iako su primili gol u prvom napadu. Da, i to je jedini napad u kojem Engleska pokazala nekakvu strukturu, ideju, bekovi su došli visoko, čovjek utrčao iza zadnje linije i zabio gol i odjedanput, i mi nećemo više igrati nogom. Ne znam, meni s obzirom na kvalitetu koju posjeduje to, što sam pričao sa Hodom Mićer, to mi je bogohuljanje. Ima toliko talenta i toliko individualnu klasu i uopće to ne koristi. Sancho je poznat kod dribler koji može jedan na jedan ići, ti ga uopće ne stavljaš. Ti kad ga staviš ne koristiš ga na taj način, ne razumijem. Ako jedan Ferran Torres može imati dobar turnir, zašto ga Sancho ne bi imao? 2018. godine Francuska je isto to radila, isto sam se nervirao i na kraju su uzeli titulu, iako nisu koristili potencijal svoj napred, ali ovo je bilo još gore. I malo me podsjetilo isto, sjeti se 2018. godine, protiv Hrvatske dali su gol u 5. minutu i prestali da igraju fudbal. Oni su igrali još 10 minuta i to je bilo to. Dakle, očigledno je da... Ono mi još je rekord, su igrali čak i 30-35 minuta solidno, ali su se raspali od drugo poluvreme pa do kraja produžetaka. Tako je, bukvalno je bilo samo pitanje koliko će golova pasti. I generalno je jako tu sve loše skockano, dakle on je uspeo da napravi, mislim na Southgate-a,
uspeo da napravi to, da raspodeli teret po ekipi, međutim oni zapravo ništa nisu radili. A ima ekipu koja bi stvarno mogla da igra jako dobar fudbal. Ja mislim generalno oni, osim golmana, nemaju ni jedan stvarni problem. Možda fali jedan Jorginho u veznoj liniji. Možemo da pričamo o tome šta još može da ih unapredi, naravno, ali nemaju problem. Mislim, ja zaista mislim da Pickford nije ozbiljan golman. I fizički i tehnički snažna ekipa. Tako je. I još plus imaju sada i dubinu. Pogotovo na ovim pozicijama krila gde mogu 7-8 igrača da izvedu, a on nije izvodio ni jedno na utakmicu. Pa jedina ekipa na svijetu koja ima 2 lijeva i 2 desna beka. Da. I to ne 2, nego 4 desna. Da. Mislim, i čovjek, Trippier mu igra utakmicu života, najbolji igrač na terenu, jedan od najboljih igrača turnira i čovjek ga vadi. I uvodi Bakayoko, ja gledam, ok, ako ćeš ga uvesti, krenut ćeš napred. Ne, on uvede Saku i ne pređe centar. Može sad. A pritom ima desnog beka na klupi, koji je navikao da igra s Rojicom nazad. Nevjerovatno. Sjedneš i gledaš šta radi ovaj čovjek. Ok, došao je do finala, ali po meni da se vrati na filozofiju. Filozofski su jako razočarali i oni se trebaju zapitati vrijedi nastaviti ovakvim stilom ili ćemo promijeniti šefa restorana ili ćemo promijeniti osobu. Osoblje sigurno neće mijenjati jer osoblje je dugoročno za 10 godina sigurno isplativo. Jako su mladi, da. I ima vremena za njih. Ja generalno mislim da je tu problem što su oni pomislili na osnovu prethodna 2 turnira, gde su ekipe koje su igrale takav fudbal osvajale trofeje, da je to jedini način da može to se uraditi. Mislim da im je da je to što Italija ovakvim pristupom osvojila titulu valjda najbolja stvar za fudbal, jer konačno je neko rekao ok, ne morate da igrate užasno da biste bili prvaci, nego može da se igra i lep, atraktivan fudbal, samo ako poštuješ sistem. Da, i ako nekog igrača ne ide, stavit ćeš drugog i taj drugi će ti sporučiti. On je prepoznao Mancini da Barelu u finalu ne ide. Barelu je polufinale i finale odradio katastrofalno. Ok, Barelu ne ide, zamijenit ću ga, ako se ne vara, nije Locatelli ušao mjesto njega, već je, ti ćeš me posjetiti ko je ušao mjesto njega i Cristante. Cristante donio tu dinamiku, par puta se dobro bacio na prekidima, dobro je tamo operirao half space gdje je radio što je trebao raditi Barella i isporučio i bio faktor iznenađenja jer on je 3. igrač na toj poziciji, nikoga nije očekivao u finalu. Pa njima je tu najveći problem bio to što je Rice izgledao u pojedinim trenucima kao da je Messi, niko nije mogao da mu uzme loptu, što je fizički toliko dominantan u odnosu na Italijane. I onda je došao Cristante i poništio mu to i još plus natera da igra u odbrani. Nastaje sam. I imao sam samo kratki briefing. To je to. Samo napred. Generalno je to je valjda i odlučilo celu utakmicu. Jer taj ulazak Cristante je zauvek prebacio kontrolu u italijanske ruke do tog trenutka. Znaš šta ja mislim da je ključ cele stvari? Mislim da je ključ cele stvari bio da Italijani shvate da smeju i oni da tuku. Jer prvih pola sata oni nisu tukli, a dobijali su batine. Jako su teško primali loptu na engleskoj polovini, što su Englezi generalno ceo turnir igrali tako. Dakle, lopta dolazi tu, bukvalno kao NBA playoff i NBA regularna sezona. Dotle se sve sviralo, a onda igraš protiv Engleza, onda je sve pušteno. I onda kad su Italijani, kada je Chiesa, onda jednom prošao tako što je dobio 1, 2, 3 udarac, mislim da ih je to kliknulo i da je tog trenutka Italija shvatila, pa ovo može. I onda su oni počeli da tuku i Englezi u tome nisu mogli da se snađu. Sudija pustio, ok, tuča, igrajte. I ćao, gotovo utakmica za Englesku. Ali neverovatno je koliko su bili... I taj sudački kriterij ovaj put nije pasao im je u većini utakmica prije toga, jer dosta se toga njima puštalo. O tome sam malo pričao po meni. Da se njima dosta toga puštalo i laktovi i neki prljavi startovi, ne bi se sviralo ništa. I sad u finale je došlo do balansa i vjerojatno oni su gledali šta se ovo događa, pa otkud ovo sad, da sudac nije na našoj strani. Pola utakmice su klečali i širili ruke i pitali se što nije faul. Pazi, ja sam izvukao one brojeve iz polufinala, 58 minuta nijedan faul im nije suđen. To baš nije normalna situacija, čak ni za prijateljske utakmice, a ne za polufinala evropskog prvenstva.
da jednoj ekipi se sudi faul na svaka 3-4 minuta, a drugoj se ne sudi sat vremena ništa. I onda tu je u suštini bio taj ključni deo te njihove dominacije, jer oni uhvate napraviti tako. Oni su protiv Nemaca to isto uradili. 10 minuta kad je krenula utakmica, Nemci su dominirali, onda je bilo jedno 10 minuta onako dobrih batina na sredini i onda su Nemci promenili kompletno stil igre. Onda su Nemci odjednom počeli da se oslobađaju lopte vrlo rano u toku napada i to je promenilo utakmicu na vrlo sličan način na koji je utakmica Portugal-Belgija bila promenjena kriterijumom suđenja, gde su Belgijanci u nekom trenutku potpuno odustali od koncepta držanja lopte. Niko nije nosio loptu, samo su se dodavali na prvu da ne bi neko nekom slomio nogu prilikom prijema, zato što je Brih pustio da se to radi skoro pa nekažnjeno. I to je onda uticalo na utakmice i to me recimo najviše iznerviralo na celom turniru. Znači ništa od ovih organizacionih ludila, te prazne tribine su me neviđeno nervirale i nerviralo me to što je turnir ušao sa jednim odličnim kriterijumom, sa jednim vrlo doslednim kriterijumom, grupna faza skoro bez greške. Dakle, bukvalno u celoj grupnoj fazi jedina stvar na kojoj mogu da kažem je ok, ovo je baš bio problem, jeste onaj penal za Francuze protiv Portugala i odjednom kako kreću eliminacije, sve više i više uticaja sudija na igru i to ne ono uticaj sudija... Ono je penal za Englesku, ono je HNL penal, ono je sramota. Ono sucu zabrani do kraja života da sudi bilo šta u ulici svoj djeci da sudi, da mu se ne dopusti više. Pritom je to isti onaj sudija koji u Beogradu nije video da je lopta prešla gol liniju kad je Ronaldo dao gol i pomoćni sudija je tu postradao i otišao sa spiska, glavni je otišao na turnir da nastavi da radi. Ali nije tu čak stvar ni u penalima, nego stvar je u tome što su čudnim kriterijumom, znači svi su puštali jedno, a onda je Brih došao i pustio nešto potpuno drugo, bukvalno fudbal 80-ih, nema faula, ubijajte koliko hoćete, i potpuno promenio jednu utakmicu i onda se iz utakmice u utakmice u kriteriju menjao kad su došle eliminacije. Na jednoj utakmici je sve faul, na drugoj utakmici ništa nije i onda ti više ne znaš zašto da se uhvatiš. A to razočaralo me u smislu da dugo unazad nisam vidio tako konzistentan kriterijum kao u grupnoj fazi i da se uvek znalo šta je. Prvi put, pošto imao strašne probleme sa suđenjem u ovoj sezoni regularnoj evropskoj, zato što prvo što je 2 puta su menjana pravila unutar sezone na pauzama onima po 10 dana, što se nikad nije desilo, uvek između sezona se pravila menjaju. Sad su promenili da ne bi bilo 500 penala i onda su, prvo taj deo je bio smešan, drugo što ti u ovim trenucima stvarno više ne znaš šta ti je faul za penal, šta ti je ruka za penal i nije čak ni po bilo kakvoj intuiciji. I cele sezone se onako borimo da shvatimo da li je to, da li je to po kriterijumu i kad slušaš sudije kad objašnjavaju, oni ti objasne kako to ide po FIFA pravilima, ali ta FIFA pravila uglavnom nemaju apsolutno nikakve uporište u mozgu. Znači, bukvalno nelogične stvari se sude i ne sude i na Euru su stali sa tim, sudili su onako kako je u skladu sa mozgom, dakle ako se ja krećem, ja ne mogu da odsečem sebi ruku, da je lopta ne bi pogodila i sve su lepo sredili i onda je to sve bačeno od osmine finala i opet su sudije odigrali ključnu ulogu. Da, to se ne smije jednostavno dopustiti sucima na tako velikoj sceni, oni odlučuju pobjednika i toga ko će proći dalje, jer s druge strane uložen cijeli trud protivničke ekipe i da nadoknadi svoje nekakve nedostatke u odnosu na protivnika, da se prilagodi i ti njima uzmeš čistu priliku da se bore do kraja. To je baš poetska nepravda, što bi se rekao. Jasno. Ali dobro, sad se završilo i sad čekamo da vidimo kako će da izgleda regularna sezona. Da vidimo prvo kako će se odmoriti. Nadamo se da će biti dobrog nogometa, ali ja se sve bojim da će mnogi igrači stradati od ovog prvenstva, ko što je na primjer Lovren stradao od onog prvenstva kada je Hrvatska bila druga. Lovren i Vrsaljko su najbolji primjeri, bit će takvih Lovrena i Vrsaljka sigurno ove sezone, jer ritam je sulud i uopće se ne misli na zdravlje igrača. Vraćam se na tu temu i to sam pričao sa kolegom Vidom Hrvatom u košarci, ista stvar u nogometu. Znači, uopće nikakve pažnje o zdravlju igrača, a opet se vraćamo korona kao zdravlje, budimo odgovorni, pazimo jedni na druge, a onda se ne pazi uopće na te ljude, ko da su roboti. Meni je tu najveći problem što
su zapravo oni koji bi trebalo najviše da vode računa. U takvim okolnostima logično bi bilo da klubovi zbog novca guraju da se igra više. Ali klubovi sve vreme traže da se igra manje, a zato FIFA i UEFA pokušavaju da uguraju još utakmica reprezentacija, još utakmica njihovih takmičenja i tu je, mislim, suština problema. Zato što u ovim drugim sportovima ti znaš ko ti je vrhunska krovna organizacija. Dakle, imaš NBA, imaš NFL, imaš bilo šta. U fudbalu imaš previše tih glavnih nosilaca moći. I FIFA i UEFA koje međusobno ne razmišljaju istom, i klubove, i igrače, i agente, i nacionalne federacije, onda svako hoće da se ugura u tu priču. I ti u sezoni u kojoj je najkraćoj sezoni ikada, ti uguraš 3 dodatne utakmice reprezentacije tokom sezone, to je baš suludo. Ove godine je bilo 11. Onda se tu Lewandowski ozljedi protiv Andore i Bayernu sezona ode u nepovrat. Nisam navijač Bayerna, ali to je jako nepravedno. Bukvalno tako, jer su oni su i ovako za dlaku ispali, sa Lewandowskim bi verovatno bili u solidnoj prednosti u odnosu na Pariz i otvarao im se lepo put ka finalu. Da, baš ono je nepotrebno, ali ajmo na gore što veći broj utakmica. Nije bitno kako će ljudi proći, to taj approach treba stati, treba se malo ti odnosi, taj broj utakmica normalizirati, ukinuti neki kup, superkup, nešto da bude manje. To apeliram na Engleze prvo, imaju 2 kupa, prvenstvo, još sad došla ova Liga konferencija, baš totalni kaos, previše utakmica. Za sve ekipa, naročito za Engleze. Ja generalno jako dugo mislim već da je jedan od glavnih problema to što su raštrkane utakmice reprezentacija. Ja mislim da je jedino rešenje da ih se stavi u 2 grupe tokom sezone, negde oko nove godine i ovo u junu, julu kada se inače igra i da se tu odigra. Prvo što sa taktičke strane moglo bi bolje da se radi kad znaš da ih imaš mesec dana tu kod sebe. Sa druge strane mnogo manje putovanja, pogotovo kad nisu sa našeg kontinenta, kad neko mora da ide u Južnu Ameriku, kudikamo je lakše da ode jednom u Južnu Ameriku i da se vrati nego da ide 4 puta kao sada tokom sezone. Sa treće strane, lakše je manipulisati i terminima, a i klubovi bi mogli da rade, ovi koji nisu u reprezentacijama, ili da odu da se odmore igrači na po 7-10 dana, pa da se vrate ili da rade drugačijim intenzitetom nego što se radi. Mislim da bi to donelo mnogo bolji sistem i ne bi non stop prekidalo, pogotovo onaj jesenji deo sezone da ti taman kreneš pa reprezentacije, pa kreneš pa reprezentacije. Evo, ova sezona je baš bila tragikomična jer je krenula iz reprezentativne pauze. Dakle, ti si odradio pripreme sa klubom, Francuzi su doduše jedini igrali već dotle ligu i kao super, 5. septembra eto svi otišli na reprezentativne utakmice i vraćaju se tek tada da kreću prvenstvo. Baš je bilo besmisleno. Niti si se spremio pa da si onako u fullu ušao u ligu, niti su reprezentacije išta mogle da izvuku pametno iz toga jer su igrači došli poluspremni na njihova okupljanja. Apsolutno besmisleno. I ova Liga nacija isto je totalno uzimanje para samo zbog TV prava. Nema tu previše kompetitivnosti. Ok, neke taktičke zamisli neke igrače možeš isprobati, ali to ti isto ne znači nužno da će ti igrači igrati kasnije na velikom natjecanju. Čisto im pružaš priliku jer u kvalifikacijama je bitnije pobjeđivati i više toga donose, a Liga nacija je čisto sporedno natjecanje. To su po meni prijateljske utakmice sa većom prodajom TV prava. Znaš šta ti je tu, mislim, prvo to je nešto ka čemu mora da se ide, to je sasvim sigurno, jer upravo ono što si rekao malo pre za Lewandowskog, neće za 10 godina biti situacija da Nemci i Poljaci igraju sa Andorom. To je besmislen tip utakmice, jer to se uvek završi 8, 9, 10 razlike za jednoga. Niti Andora napreduje, niti ovima išta znači, a uvek neko može da se povredi. Tako da generalno mislim da se ide ka tome da će se igrati samo tako u zatvorenim krugovima. Mislim da oni ovde zapravo pokušavaju da iskoriste Ligu nacija da se pripreme za međusobne utakmice jakih ekipa, jer ti u normalnim kvalifikacijama nemaš jakog protivnika. I imaš možda jednu ekipu koja je tu blizu po snazi sa tobom i onda ne možeš da se pripremaš za ono što te čeka na Euro i na svetskom prvenstvu. A sada ti bar imaš nekoliko utakmica gde igraš sa timovima sa kojima ćeš potencijalno da se sretneš i to kao možeš malo da isprobavaš. Sad u praksi naravno sve je to drugačije zato što gomila igrača
se odmara na tim utakmicama, pitanje ko izlazi sa prvim timom, ko izlazi sa kakvim ambicijama tu i onda zbog toga sam sistem pati. Drugo, kad vidiš da su odigrali prvu sezonu sa 12 timova u prvoj ligi, onda ispadnu Nemci i oni smisle lex specialis, ajde da širimo na 16 pa da niko ne ispadne, pa potpuno pretumbaju. Kompletna prva sezona Ligi nacija ništa nije značila, jer su svi koji su ispali ostali zapravo u istoj ligi. Samo se proširila za 4 ekipe. Tako je. I dok ne smisle nešto šta će da rade sa tim, to će biti problem. Međutim, kad misle da će to biti jako dobro, jer ja sam siguran, s obzirom da nastavljaju da šire sva takmičenja, i svetsko na 48, i siguran sam da će Euro biti proširen na 32, jer baš nema smisla. Ovo sa trećim koji ide dalje ometa kompletnu strukturu turnira. A pritom nije da ne može da se nađe još 8 dobrih ekipa u Evropi. Svakako ne slabijih od onih koji si pominjao na početku, Finska, Mađarska, Makedonija. Jednostavno neće biti potrebe za kvalifikacijama. Ti u Evropi imaš 55 nacija, 32 tima će igrati turnir, znači ti možeš da računaš s tim da će, na primjer, 16 najboljih automatski da se kvalifikuje. I onda tih 16 taman ima šta da igra dok ovi igraju kvalifikacije, oni će da igraju neko svoje takmičenje između i taman i još da, ako mogu i da se bore za neki relevantan trofej, jer svi trofeji su na početku onako čudni, nisi siguran koliko znače, tako je počeo i Euro, tako je počelo i svetsko prvenstvo, pa neko neće da ide na svetsko prvenstvo, neko hoće, znaš da su Englezi pristali da se pojave tek na 4. pa se sve to lagano menja. Mislim, i Nemci nisu igrali prva 2 evropska prvenstva uopšte, nisu hteli da učestvuju. Tako da mislim da će to sve da legne na svoje u nekom trenutku i mislim da je to pravac ka kojem se ide. Ali dok ne stignemo do tamo, baš nam nije trebalo da nam se to desi u trenutku kada je najveća gužva sa rasporedom ikada, zbog toga što ti je skraćena sezona za mesec dana. Da, jako nespretno izvedeno. Ajmo mi ovaj Euroblok i blok o reprezentacijama završiti sa nečim što će publika sigurno htjeti, a to su naše idealne momčadi ovog prvenstva. Prije nego što ja kažem svoju, zamolim bi tebe da pripremiš svoju i kažeš koji ti 11 igrača u kojem taktičkom rasporedu ostavilo najbolji dojam, uz kojeg trenera naravno. Da, to je dosta interesantno, s obzirom da nisi mi rekao da ću to da radim, pa moram da improvizujem. Pa Điđa bih stavio na gol sigurno. Branio je sve bolje kako je teklo vreme i na kraju je imao i tu ključnu ulogu u penal seriji, ali ne samo u penal seriji, nego bilo je jako važno da on pokaže, ceo turnir sam pričao o tome, on je neko koga od 16. 17. godine svi doživljavamo kao zvezdu evropskog fudbala u nastajanju, međutim nije imao do sada nikakve iskustva ni sa Ligom šampiona, nije imao iskustva sa velikim takmičenjem jer Italija propustila 18. I sada odjednom pojavljuje se negde gde mora da se dokaže i u mesec dana se više nego dokazao. Briljirao je i zaslužuje da bude tu. Na bekovima je dosta interesantna situacija iz prostog razloga što ja sam očekivao da će ovo biti turnir za desne bekove, jer su desni bekovi u nekoliko zemalja izuzetno jaki. Međutim, ispostavilo se da je bio turnir levih bekova i sad imaš situaciju da su ti među top 10 igrača turnira možda čak 3 leva beka. Luke Shaw koji imao fantastične eliminacije, na kraju imao gol, 3 asistencije, sekundarnu asistenciju kod onoga gola protiv Nemačke gde su oni Grealish razmenili po jedan za jedan gol i jedan drugome dodao, ovaj centrirao pa su se zamenili. Spinazzola igrao briljantno ceo turnir dok je igrao, međutim njega nije bilo na kraju, on nije odigrao posljednju pa više od trećine turnira za Italiju. I Joakim Mele koji je apsolutno, mislim, breakout star turnira, kako je odigrao, mislim, on generalno, ja sam stalno pričao njemu tokom turnira, on nije figurirao kao startni igrač do ove godine. Međutim, odigrao je fantastično one martovske kvalifikacije i samo je naslonio na to Euro gde je bio jedan od najboljih igrača Danske, njemu je najviše odgovaralo u suštini promena rasporeda zbog toga što Eriksena više nije bilo, pa je ušao mali Mikkel Damsgaard i tu se otvorilo mnogo više prostora za igrača koji igra na poziciji wingback. Tako da je jako teško izabrati ko će tu da ti bude treći, pa ću ja da stavim Melea kao breakout stara,
svog omiljenog Luka Šoa koji je u mom omiljenom klubu igrač sezone bio. Zaista neverovatno je šta su čoveku napravili samo tako što su mu doveli konkurenciju konačno. Sve vreme su se pitali kako, da li da viču na njega, da li da ga mole da igra bolje i onda su shvatili da dovedu Aleksa Telesa i odjednom Luke Shaw se pretvara u sve ono što smo očekivali da će biti. U odbrani Maguire sigurno. Maguire je u engleskoj reprezentaciji bio najkonzistentniji. Od sve što je odigrao, to je ovih 5 utakmica, gotovo bez greške i ne samo to, nego ključna uloga u build-upu engleske reprezentacije i glava koja je ne samo što je tolika pa skuplja sve lopte iz vazduha, nego koja je držala onako mir u tom delu, tako da oni generalno nisu se suočili sa previše problema u odbrani. On je raščišćavao 60% opasnosti još na centru. Zaista fascinantan nastup njegov na ovom turniru. Drugi štoper, pa verovatno Leo Bonucci je ne samo što je dobio na kraju nagradu da bude igrač utakmice, nego je stvarno onako lepo doprineo, slao je lopte kontinuirano napred, imao onaj podatak da ima 30 dugih pasova više nego bilo ko drugi na turniru, a drugi je Laporte. I doprineo je dosta da to sve izgleda jako čvrsto, s obzirom na mnogo trauma koje je Italija proživjela u odbrani, gde su imali najviše problema, jer na prvoj utakmici im se povredio Florenci, a Di Lorenzo se ipak nije pokazao kao dovoljno dobar da ga zameni, pa onda nije bilo Chiellinija tokom turnira takođe, pa ni to se nije pokazalo kao problem, Acerbi je igrao. Ja sam sve vreme čekao da vidim Bastonija na turniru, međutim Leo je igrao toliko dobro da nije bilo potrebe ni jednog trenutka. Sad na desnog beka, desni bek, vratit ćemo se na desnog beka kasnije. Pa nema ih puno, Kieran Trippier, Kyle Walker i možda Dumfries. Najveći problem sa desnim bekovima je u tome što Engleska koja imala najjače desne bekove što su ih rotirali. I sad ne mogu nekoga koji je odigrao 3 utakmice da stavim u idealnu postavu ukoliko nije ni korišćen tu. Walker je pola vremena koje je proveo nije ni igrao na desnom beku. Igrao na desnom stoperu, da. Pa da, on je imao fantastičan turnir na kome je pokazao sve ono što smo morali da znamo, a to je da je fizički jedna neverovatna figura, da je brz kao vetar i sada sa svim ovim godinama i zapravo on je taj koji je davao sigurnost engleskoj odbrani da može da stoji na centru, jer on može da stigne bukvalno bilo koga iza sebe. Ali sigurno sam propustio nekoga desnog beka po dubini tamo od ovih što su ispali u osmini finala i četvrtfinalu. Setit ću se. Teško, nije ni meni imao neki turnir. Portugalski desni bek isto nije imao neki turnir, tako da ono... Nikakav. Francuzi isto, Pavar, turnir za zaborav, tako da nismo puno propustili. Možda Dumfriesa, koji je ispao osmini finala, ali Dumfries mi je više za sistem sa trojicom iza da mu ima neko leđa pokrivati. Tako je. On je obrani ne može odbranu, tako je. Na sredini Busquets svakako. Busquets je promenio turnir za Španiju i on kad je ušao u igru, bukvalno odjednom je sve kliknulo i odjednom ekipa koja ne može da gol 2 utakmice nadavala se golova u daljem toku turnira. Pedrija sa njim bih stavio svakako. Meni je Pedri jedno od otkrivenja turnira. On tamo na lijevoj strani, da. Ono je bila fantazija, zaista kako je on igrao. I tu je malo problem. Zaista je pokazao da je svijetla budućnost i reprezentacija i Barcelona. Da, fantastično zaista je igrao. Meni je najfascinantnije mi je bio protiv Hrvatske, gde igraš protiv onakve sredine terena, gde su svi jako dobri odbrambeni igrači, gde njemu niko ne može da uzme loptu. Ono mi je bilo fantazija. Ajde, u grupi još mogo si da računaš, jači su od svih na sredini terena, neće imati problema, ali kada su sa Hrvatskom mogli da se nose sa detetom od 18 godina, ja ne znam, stvarno ne znam. I to mi je highlight turnira, ta gomila klinaca koji dolaze prvi put na veliko takmičenje, kao Jeremy Doku koji je dobio malo prostora, ali je u to malo prostora stvarno igrao fantastično, i mali Damsgaard koji nije ni planiran da igra na ovom turniru i niko se ne boji i svi drže loptu u nogama i bez ikakvih problema igraju kroz odbrane, sve vreme trče na dvojicu i ne boje se ničega i uspevaju da sačuvaju loptu. To mi je
valjda jedna od najboljih stvari koje su se desile na ovom turniru. A ko će mi biti leva osmica? Odnosno levo smo već podelili, sad treba da podelimo desno. Desna osmica, tu nema velike konkurencije. Tu smo sad u ozbiljnom problemu jer smo dvojicu Italijana već skinuli. Treba da smislimo neki sistem gde Busquets i Jorginho mogu da igraju zajedno. To se slažem, tih sam ja imao problema pa sam stavio Hojbjerga, ali mojim izborima ćemo poslije. Pa, vrlo verovatno on, da, fantastično je odigrao turnir Hojbjerg, zato što oni i Delaney su se jako lepo dopunjavali i moram da ti priznam da sam se iznenadio da je iz te kombinacije Hojbjerg izašao kao upadljivo bolji od njih dvojice, jer ja generalno mislim da je Delaney najvažniji igrač danske reprezentacije, pre svega mentalno, zato što je on je onako prototipni kapiten, on je bio sa 19 godina kapiten svoje ekipe i bio je u glavi kapiten i svi su ga tako tretirali, i motivator i sve što treba da bude, znači bukvalno ono što je Chiellini kod Italijana, on je to bio sa 19 godina, ali na ovom turniru Hojbjerg je imao i sa igračke strane zaista fantastičan doprinos i količina pretrčanih metara i dueli i presečene lopte i čak i pasovi koji su išli jako, jako dobro napred. Mislim da je njemu jako prijao sistem, zato što da je Eriksen bio na terenu, većinu lopti bi dodavao vrlo kratko igraču do sebe, a sada je bio prinuđen na neka malo avanturističkija rešenja i to mu je radilo dobar posao. Tako da smo onda tu sredinu zaustavili, a nismo nijednog Italijana stavili. To nikako nije dobro. Desi se, mene je bilo između Puselica i Jorginha, ali na kraju sam sa Jorginha odlučio, ali obojica su jako pocijenjeni ovako u narodu. Kao šta će oni dodaje prvom do sebe, kao Meni je Jorginho igrač koji će svakako biti na spisku za zlatnu loptu, nisam još siguran koje mesto ću mu dati, ali ću ga staviti sigurno među petoricu, zbog toga što je sad već imao ključnu ulogu u dva najvažnija događaja ove godine, ali nekako je Busquetsov doprinos bio veći u smislu da videli smo kako izgleda bez Busquetsa, videli smo kako izgleda sa njim i to je baš velika razlika bila. Španci su mogli da drže loptu jednako. Znači, on je toliki upgrade bio u odnosu na Rodrija da ogromno, baš se videla razlika, i videla se opet ta klasa. Otključuje sve saigrače. Ja generalno kada gledam ko je kakav igrač, najvažnije mi je kakav on ima uticaj na saigrače i na igru cele ekipe, a ne kako je on individualno, a Busquets je tu pokazao. On je bukvalno otključao celu ekipu da igra potpuno drugačiji i bolji fudbal i zbog toga je dobio prednost. Napred. Žestoka konkurencija. Baš žestoka konkurencija. Znaš šta je tu sad problem, recimo? Opet imamo problem sa Italijanima zato što i Chiesa i Berardi imaju po pola minutaže. Chiesa sad nije igrao u grupnoj fazi manje više uopšte, to je prve dve utakmice nije igrao uopšte. Igrao onoj treći u kojoj su igrali opušteni sistem, pa je ušao sa klupe u osmini finala i dao ključni gol. Zapravo najkomičnije oko Chiesinog turnira je što njegova najbolja utakmica bila finale, gde nije dao gol. Polufinale je njegova najgora utakmica gde je dao gol koji ih je za malo već tada odveo u finale. Jer on je izgledao kao da je spreman da bude zamenjen, ja mislim i da je već se spremala izmena na italijanskoj out liniji pre nego što je Chiesa dao gol, a u finalu je bio apsolutni igrač utakmice. Dakle, prelomio je utakmicu ne samo zbog onog jednog momenta, nego što od tog trenutka Englezi apsolutno nisu imali ideju kako će njega da zaustave, ali opet fali mu minutaža, on je jedva odigrao negde oko polovine minuta na turniru. Španija takođe ima problema sa tim igračima tu isto, od svih tih napred koji su igrali, zapravo je najviše uradio Olmo koji takođe ima polovinu minutaže. Danska napred nije imala osim Damsgora ni jedno rešenje, on ipak nije taj level. Engleska ima Rahima i ove ostale koje je vrtela, Rahima ne mogu da stavljam ni u kakve timove, a Harry nije baš imao taj nivo turnira da mi bude zakucan go. Harry Kane se nije pojavio u skupini, to je dovoljno da reći. To je ono što jeste malo problem.
šta nam je ispalo u četvrtfinalu, ajde razmišljaj. Ukrajinci, oni nisu imali ništa, a Švajcarci su imali... Serbija, ništa posebno, niko nije imao toliko dobar turnir. Niko. Ko je još ispao, čekaj, četvrtfinale. Češka imaš Patrika Šika za devetku. Ja sam ga iskreno stavio u prvih 11. Imamo ga zakucanoga za gore, uradio je mnogo, mislim, oni i Ronaldo su se nadavali golova, ali Šik ipak bio neuporedivo bitniji u smislu da bez njega Češka je teško da bi mogla ikako da dođe i do polovine golova koja je dala i drugo i atraktivniji su mu golovi i iz igre su mu golovi. Za razliku da, i sudjelovao je dosta u kreaciji, dosta se znao ko kao Lewandowski dole puštat prema vezi da bi oslobodio krila svoja i da ridu, da bi mogli ući iz drugog plana. Tako da mislim da u taj prostor gdje on otvara, tako da Šik definitivno i najugodnije iznenađenje, čovjek nije postao u sezoni Bundeslige, baš ga nije bilo. Tako je, tako da smo bar to rešili. Što se krilnih igrača tiče, možda trebalo da drugačiju taktiku spremimo. Morat ćemo nekakav kombo da smislimo kako ćemo da uguramo sve one ljude koji treba da igraju, a nisu ušli u tim. Znaš, što najgore, bukvalno u svim reprezentacijama, znači pogledaš Španiju, desna osmica najslabiji vezni igrač. Italiju, desna osmica najslabiji vezni igrač. Opet kako se zove, po krilima isto, svi su imali problema, Španci su rotirali svoja krila previše, Italijani su ovde imali to kao Chiesa, Berardi. Ferran Torres imao jako dobar turnir, ali nije startao svaku utakmicu, to je problem. Mislim, ne može to nikako. Mislim, zato što oni su svi učestvovali, jer Zabali na kraju imao doprinos, i Moreno imao doprinos, ali niko nije napravio neku razliku, osim Morate koji je igrao sve vreme, ali opet Morata je više bio malo heroja, malo više anti-heroj turnira. Pa nemam pojma. Dosta ovo izgleda... Za desno i za lijevo krilo, nemaš nekakve ideje, a? Pa, mislim, imam 10 ideje i za svako imam problem. Ko je tu ostao još na turniru? Ko je ispao u osmini finala da igra dobro? Francuzi su ispali u osmini finala, ali nisu igrali dobro. Ali ne možeš Pogbu staviti, ipak konkurencija u vezi je ogromna. Pogba ima isto brutalan turnir. Fantastičan, on je bio daleko najbolji od svih Francuza, to nije bilo... Pa Benzema je bio super, ali sad je onda opet problem, ako imamo Šika ne možemo da nagoramo i Benzemu. Da, onda bi morali vratiti neki 4-4-2 i kako bi Šik i Benzema tu funkcionirali skupa, ali Benzema isto ima super. Jako dobar turnir imao. Od Nemaca isto, mislim, Miller imao jednu fenomenalnu utakmicu, ali ostalo ne. Ovi napred apsolutno ništa, ni Kaj, ni ovo malo Timo što je igrao. Od Portugalaca isto, mislim, osim Kristijana niko ništa nije kontinuirano radio, Bruno nije ni na kraju ni igrao, Žota isto pola vremena nisu mogli da se dogovore ko će da igra od njih. Da, mislim, zaista je jako čudno što je toliko igrača na poziciji zadnjeg i na poziciji leve osmice su bili toliko dobri, a na mnogim... Veliki disbalans i na lijevom peku imamo isto Užu, tamo, ne znam, ja ću otkriti svoje džokere za napad, znači, Čika, moj brat Insigne, jer odigrao jako dobar turnir, naročito ona njegova zabadanja sa krila u sredinu i bogovski šutevi izvan 16-terica i drugo krilo mi je Raheem Sterling, ne mogu ga očima, ali jedini engleski igrač koji je odigrao konstantno dobro na ovom turniru, mada i on ima onih svojih crnih rupa, znamo da napravi jedan dobar potez pa nakon toga 5 loših, ali i unatoč tome je bio daleko najbolji igrač engleski. Kane sam tu stavio konkurenciju za devetke, ali Kane mi je funkcionirao tek od neke četvrtine finala, pa i od osmine u grupi ga nije bilo. I više sam spuštao prema dole, zato jer Engleska nije imala tog veznjaka koji će dijagonalom otvoriti krilo ili će po dubini otvoriti Kane-a, pa se on morao spuštati prema dole ili prema krilu da razigra svoje suigrače. Pa je tu zaradio meni veliki plus, ali to je više zbog nedostatka sistema ili nekakvih igrača koji će to napraviti, nego što on to htio raditi. Kane je protiv Danske svu kreativnost englesku imao, da njega nije bilo,
oni ne bi imali nikakav način da uđu u napadačku trećinu uopšte. Uopšte ono kad su izjednačili tako je. Tu je baš onako disertacija. Sa Sterlingom je najveći problem to, on daje golove, ali između tih golova on je po 30 minuta najgori igrač na terenu, ne može da zadrži ni jednu loptu. Imao je jednu, dve utakmice u kojima je dobro izgledao, pa ajde onda da ga stavimo u tim. Neću oprostiti ovo sebi. Ja si teško opraštam, ali nije bilo zaista ili ću njega ili Ferrana Torresa, ali on je igrao više. Torres je se rotirao na onoj strani, a Torres je odigrao, na primjer, protiv Hrvatske kako Sterling nije odigrao na cijelom prvenstvu, konstantno u jednoj utakmici. Tako je. I šta nam još ostaje? Ostaje nam još jedno lijevo krilo. Da. Pa nemam pojma. Daćeš mi da razmislim. Znači, desni bek i levo krilo su mi problemi. Setit ću se. Pričamo dalje, pa ću naknadno da ih ubacim. Razmišljaću o tome. Može. Ja ću krenuti svoju postavu. Svaka čast Donnarummi, ali Zomer ima odlično ljeto, odlično prvenstvo. Odlične 2 penal serije branio i između toga ima par utakmica kojima je stvarno odlično branio. Moj brat Manuel Akanji na stoperu, imao je vrhunsko prvenstvo, jako dobar u duelima, jako dobar u iznošenju lopte. Njegovo prvenstvo koje je dokazao da je igrač za jako visok nivo, jer u Borussiji je imao dosta grešaka, dosta nesigurnosti, ja mislim da ćemo ovo dati na samopouzdanju. Lijevi stoper Bonucci, desni stoper Kyle Walker, igram sa trojicom iza, Trippier je na jednog wingbeku, zato jer može to odraditi, može dobar je prema naprijed, dobar je prema iza, dobar je u duelu, ima nevjerojatne atletske sposobnosti, tu su oni Walker slični meni. Sad, ne mogu biti 3 Švicarca, zato sam stavio Spinazzolu na lijevog wingbacka, nije igrao na prvenstvu, ali može ga igrati jer ga igra u klubu. Vezna linija, jako teška konkurencija, jako zahtjevna i velika konkurencija. Sa Busquetsom, sa tvojim izborom se slažem, Busquets je odigrao top prvenstvo, ali meni je tu Jorginho koji je imao doktorsku dizertaciju s Italijom, apsolutno broj 1. Højbjerg drugi, zato jer on može pokrivati taj sav prostor iza Jorginhovih leđa, solidan isto i u razigravanju ako se pritisne Jorginho, tako da su dobar fit kao skupa, onda idemo, tu smo riješili već 7 igrača i onda idemo na ovu prednju trojku. To smo rekli, moj brat Lorenzo Insigne lijevo, Sterling desno, mada je mogao Ferran Torres i Šik u konkurenciji Ronalda i kako se zove, Kane-a. I još od honorable mentionsa ću prisjetiti se iz svoje bilježnice, koji još ima dobro prvenstvo, naravno Kjaer, koji je šef danske obrane, Christiansen koji isto dugo vremena bio pod dosta upitnika u Chelsea-u, ali pokazuje da je dobar na ovom prvenstvu u distribuciji lopte i pokazuje dosta sposobnosti da iznese loptu jedno 20-30 metara s loptom u nogama. Takvi stoperi se danas cijene, respekt za njega. Čubera sam spomenuo, Trippija smo, Koke na poziciji lijeve osmice, odnosno lijeve osmice, pa nije odigrao neko prvenstvo da je briljirao, ali konstantno ulazi u prilike, konstantno stvarao višak i svojim kretnjama otvarao krilo za Ferrana Torresa, ili već koji je bio na toj strani. U biti on je bio više tamo sa Olvom i ovima, ali ajde, ok, nema, znači tu previše konkurencije. Verratti je na drugoj osmici, isto tamo gdje je počeo prvenstvo Locatelli. Verratti je zapravo jako dobar igrač i vidjeli smo na ovom prvenstvu koliko je dobar. On je vrhunski playmaker i zaslužuje isto svoje mjesto. I to je to, ja mislim, Insigne i ostalo smo sve rekli, tako da honorable mentions, zaslužili su ljudi, a najbolji trener prvenstva mi je ipak na kraju dana Vladimir Petković, jer iako je Mancini odradio odličan posao, bez pogovora, čovjek je ekipu koja nije se plasirala na svjetsko prvenstvo, odveo do europske titule i bez nekakve izrazite zvijezde je napravio mašineriju koja je bez poraza, 40 utakmica
ipak Petković koji je s ekipom koji niko nije vidio u četvrtfinalu, bio na korak od polufinala i potvrdio dugogodišnji dobar rad i radio dobre in-game adjustmentice. Sviđalo mi se tipa protiv Španjolske imaju problem sa iznošenjem lopta, ok, spustiš Šačirio dole i s tim je rješao problem i lakše otvarao neke situacije, tako da Vladimir Petković, Mancini je isto radio dobar posao, Enrique je u respekt jer je forsirao što Španjolska igra godinama, što je zapravo trebao biti Gareth Southgate, bio je Enrique, mada ja nisam ljubitelj njegovog lika i djela, nikad bio niti ću biti, i koga još imamo trenera, mislim da ne, to je to. Meni su kandidati tu Petković i Julman. Petković zbog svega toga što se nabrojao. Julman da sam zaboravio da on je imao vrhunsko prvenstvo. Naročito prilagodba nakon Eriksonovog izostanka. Čovjek im je čovjek kroz kojeg cijeli sistem ide. Da, bukvalno je sve morao da rastavi i da spoji ponovo, što nije imao ni jednog igrača koji je ni izbliza taj tip, niti izbliza taj nivo kvaliteta. Petković je odradio fantastičan posao i zbog toga što bilo je utakmice gde se Šačiri nije video i gde ga je on bez problema vadio pola sata pre kraja utakmice ukoliko vidi da ne ide, što mnogi ne bi sebi dopustili. A imao je situaciju gde je sa Španijom na kraju za malo prošao, iako je morao da igra bez Džake koji je prethodno na utakmici protiv Francuske, ono je jedna od najboljih individualnih partija igrača na celom turniru. I uprkos tome ti nisi imao problem kod njih nikakav, ono što su odigrali u grupi, ok, protiv Italije to se i podrazumevalo da neće verovatno ni da zapnu, ali oni su Wales pregazili, bukvalno neverovatno kako se završilo rezultatom kojim se završilo. Tu je trebalo bude bar 2-3 razlike za Švajcarsku, ta uvodna utakmica, i uprkos svemu tome. Da, apsolutno, to smo videli da oprosto te prekidam, da je rezultat u nekim segmentima stvarno precijenjen. Tako je. I onda su, već si tu imao leđa uza zid i uprkos tome su uspeli da pobede Tursku i to skoro na domaćem turskom terenu i iz toga da izađu da naprave najveće iznenađenje turnira na način na koji su ga napravili, jer oni nisu samo izvukli nerešeno protiv Francuske, oni su bili bolji tim većinu vremena protiv Francuske i to na dva različita kraja utakmice. Zaista fascinantan turnir za njega, a za Julmana sam već rekao, ono što je on uspeo da uradi, prvo što generalno on je imao na koga da se nasloni, jer njegov prethodnik je radio jako dobar posao i videlo se, Danska je bila onako kontrol tim koji ne prima golove, koji ne gubi, međutim ova Danska je drugačija, ova Danska te napada, skače ti za vrat. U martu su dali 14 golova bez jednog primljenog, tukli Austriju 4-0 u Beču. I izgleda da to nije bilo slučajno, jer tada kad su pobedili 4-0 u Beču, reprezentacija je bila mnogo onako promešana, sa gomilom igrača od kojih se nije očekivalo da će da igraju mnogo na ovom turniru. Ispostavilo se da neki jesu. I zapravo na kraju mislim da je to što se Eriksenu desilo zapravo otključalo opciju da ekipa počne da igra taj fudbal koji je inače bio planiran da se igra za 22. za 24. Naterao ih je ranije da promene ceo koncept igre, jer su zaista 5 godina zavisili od Eriksena, ne samo za ono što Eriksen radi u klubovima, nego je on u jednom trenutku bio strelac i 60-70% danskih golova, što nikada u karijeri u klubovima nije morao da radi. Danci stvarno imaju jeziv problem sa realizacijom. Međutim, videlo se od kad je kliknulo protiv Rusa da nisu imali problem u ostatku turnira i da sasvim dobro to sve izgledalo. Eto, to bi bio top 2 trenera. Je se odlučio za tu osmicu i za krilo i za desnog beka? Pa zapravo nisam. Dobro, osmicu smo rekli, biće nam Højbjerg, njega smo upisali. Da, to si riješio. I dobar je zbog ritma, zbog uklapanja tipski sa ostalom dvojicom. A sa druge strane, znaš ko je meni onako imao tiho, a jako dobro prvenstvo? Lajner. Igrao je super za Austriju, bio mi najbolji austrijski igrač na turniru. Bio je sve ono što smo mislili da će Alaba biti kao zvezda tima i dao je jedan od najvažnijih golova i konstantno je davao i širinu i dubinu i super su ga i koristili saigrači, imaju jako lepu komunikaciju sa Zabicerom i jako mi se dopalo kako igra turnir.
On ima naviku dolaska visoko još iz kluba, tako on igra u klubu, nije mu bio problem se prilagoditi na to reprezentaciju. Tako je, i generalno mislim da je Austrija isto imala odličan turnir. S obzirom na kvalitetu koju imaju, nije baš najsjajnija, realno nisu kvalitetni ni od Švicarske, a igrali su jako solidno prvenstvo. Jeste, i mislim da ako se budu sa ovakvim trenerima i sa ovakvim radom u klubovima kojim se pojave 2-3 stvarno igrača klase Zabicera i u narednom periodu, da bi to moglo da bude jedna jako lepa reprezentacija, onako duži niz godina, s obzirom na to da će uvek imati dobre trenere. Da, to nije problem i to je to, lijevo krilo, ko ti je za kraj ovog Eurobloka. Pa ajde da maknemo onda Sterlinga da igra na levom, a onda neka na desnom igra, pa ajde neka igra Chiesa. Odlična ekipa, jedna i druga ekipa su jako... Zato što ima veliki doprinos u ključnim delovima turnira, gde je stvarno onako pojavio se iz drugog plana i pokida. Da, i pokazao da je profilom apsolutno drugačije od Berardija i ekipe se jednostavno nisu mogle prilagoditi na to. Jeste, pa mislim, Berardi je bio odličan za ove ekipe nižeg nivoa, gde samo ostaviš ga 1-1 i on reši stvar tamo, napravi situaciju koja će dovesti do gola, ne mora nužno ni da daje gol, jednostavno napravi haos protivniku, toliki da ne mogu da ga isprate. Imao je i asistencije i napucavanje Demirela za prvi gol na turniru, ili sekundarne asistencije gde se kroz njega uđe u peterac i onda dalje lopta se odbija do saigrača, a Chiesa je donao nešto sasvim drugo i to je stvarno super izgledalo, pogotovo to u finalu. Naročito na otvorenom terenu, jer si svjestan da ne možeš u takvim utakmicama cijelo vrijeme imati posjed, nisi Španjolska. Šta je radio Englezima na otvorenom terenu, ako ne vjerujete meni, pitajte engleski stopere, bekovi. Ne bi bilo, da. To je to, idemo sad